Otumfour ankasa no enkabo mu a obeka himfo na bomu no government de na last owi na dwuma anana Otumfour na aka government a obeka mu ti oba ha na government ko kuma se awon so ba na se afa owi na emu no odifo obi asoma na se obi ne dwumadi a konfa so obekọ de ene de obi ne konfa so de ko. Do you want to buy a house? Then your worries are over. For sale. Mewasem David Imao. Yes, it's for sale. It's a 5-bedroom gated houses with a beautiful view and serene. All for sale. A dining in our Tantra Hills estate. Into Menhyia Freying. They're very affordable. You can simply call us on 050-338-7037. Ebushamu akwaba eba too much age and made the hottest news and I made the bro. Intini di mo say won subscribe my page we ya. Subscribe my page name ya adoma na one channel so. Say na me upload bi so na won submit me aka. So a few days near na gamanche a celebrity omo festival. Na festival ne mo no dey bin see that NCSA Otumfour free Kumasi all the way. Ebe sra wa han mo ema we ase nyina eni ba kra ebe hwe afasha ne omodi. Na Otumfour eba en oye de wo se wo ye nyina ma to the sense ko we ye nyina no ni dia na obia eda ho bo se ohini we ojo obren ho ase na ope enkabom de ma o man nyina na na mesaka prophet Kwadwo a o kire mu se Otumfour ewie ne dwumedi bia e wo se odi na as a matter of fact sunsun ya ase na ohwe ye no dwumedi e wo se ondi nyina no otumedi ne dwumedi ne nyina ewie na se no enchirem ne eden kam ho na ma prophet akwaba mbre dwumedi so. I'm not calling about too much. But that's the person me to me suffer no buy. But if I'm passion for me. Oh, boko hode. Said also hode. Me ado. Odifo. Yeah, ye papa Mayura. E bank kan some few days ago. E be di ne jumedi e wo so wodi. Na ye nyina no jeni age se hu no. O hwe adoye obeye ye ne enkabo mo de ba enkran krom no na eso enipa. Na enu achi na mete se wo kire mu se Otumfour we wi ne dwumedi akasa onyame ka so mbedi no wotuna ye ne nyina ewie ne kire mu ne yesen De ten say okay on se obi di dwumedi bi na se onti ase wonni mu hunumu a obeka se de obeka ne bia kwa okay ba Otumfour adwumedi a odie na se de woni himfo wokowe na ase no wonso ba na ase ihu so ba ye no ya na ensensem ne da ehon so wasiesie ehwa adwo owie ye ochehene a na yesi achem ne asantenka nyina no ehu no koro ye a wona ochehene den aye afi na aka de na aka ga enkran so hene ne won so na obi kora na anwene da se sa Otumfour tumi ne enkran hene atime aya nyokofa sa ne nyina na ye ade a emission yakopɔ so ma no so obeye on se me do ko achi no o said to the first o ti so obaye no yeah obehia prophet anoche no onye konfo ye prophet anoche there you or konfo anoche ana prophet anoche konfo anoche na mo de frɛ no but oye prophet ne ba ne se ne ye frɛ ne se die no o konfo konfo ne se on se tete no na obeto akomu tete na akomu ho okay na onso baaye nti obaye ne dwumedi na odi no ne ntenche ne no so wedie omo toto akom no ti no mfa no akomfa no chi no okay so ko pie Israel ka because prophet so that say but we pie ha na ye na nanso so saa so no mo ye nsenche no mo ye nya na ye akomfo ne ye saa ne man ito we ne nsenche no so we die we komfo anochi no akomfo komfa no chi no to no so but no ye komfo ye prophet the prophet ne say ebrebe mu akwafa so a Ghana for free Misraim enanti wura mu abeduru ha ema we nyina baaye no ebrebe mu so a meche ni nyina no ohun se de because we prophet abaji adi okay o say to the first okun ye o kan santima bom ekun ye atamo no mo se de nchirafo ase mo kun ye de ohun e nkabo mu na ma mutimi de ohun free de nchirafo nsem na sanka mu no ene Yakopon so Ghana ye Yakopon man nyame abo ato wo so de be ye na de awie mremi ene bra so sesei no ene o say tutu na ono start ye no akon anu wo kun ye se Ashanti Kingdom omudi akon omukun ya se wa wonu se omukun ya enye abrofo no mo kun omudi kan ne ada tribes bi kokun ya nsa na abrofo ye den eba
Other times on no ko anya se bia or ko abefo Japan se or ko amoba na ko. There be prophet and not catch and say wokɔ akon bia na fa nipa bɛka so wonua ti what I say satan we go this so iden aba no say mo nyina mo maso go this too no ti ne yo ti mo nyina mo e ba ko enti na sa set to no say ka anya bafo ne betwa na nemu a ka say ka gana fo nyina ye ba ko cuz okoko nka ya nto okoko ka wo se bɛka me ho ne ma etere ta bafo no ba ye no no mbeti sim ne ma sa de ne tutwae na nyame opese wode oye na ade no Satan ye dey oye na ade inti ewe yembre mu no nyame pese still was aka o man Ghana bom se ba because o man be any man first we started the ema inipe hu bi for Israel o man Israel dey mu si ho but end time we yembre mu Ghana no chusu nyame de be any man on do de be ye amen inti kachi do na nakufo so we si ne na nya na adwene o nya ono nkasa ne pe o ni nyina e won komhye we eno we nsie no ade ase nyame de o man be ye bibi me de minim me wo ho hyehye amede ba na ye nti na ye di hu ngomo a me church oni me bi ene so no enche bia Ghana be the richest country in the world enkom se nyina akire so ate ase comfort kwame nkoma ka to say Ghana be lead Africa buza ho say nti na Ghana wo hwe ye nyina so na Egypt Morocco omo nyina wo nyina so chai ye wo siga sem na so kwame nkoma ka sa atme to wo enkom se ebebam nti eno na bra so no na be na ebe so no na wo say hemfu nyina sa aka bomu biem omo beka bomu a hwan na wo say me nso hwan na beko ma me fa me on say Elijah you on so ko soro you say ye gidi ye Christ of gidi so ko soro na is for next person obesa iden obesa ba Yesu ba ya ombusa say one ne Elia na wasapa no say no ka che omo so ka che omo say wabadada no manhu no so ka che omo na ye say Elia no ko wasaya da ba na ha de ka say obi ko no wasaba de a yanyini me didn't person tell say o so no o start here no na asaba the first no ono na asaba no o de photo wa so say na o de hu niam me read book bi na o kan na me ya soma ameti o ntem se Ghana no se bedi ye na me kan nyina me nimu a me de ho nhihye nyina ba nya se bia me kan sa akwa tini o tina me kan ho nsem a kire wo no eba se my promise my can say Ghana be the richest country in the world se ma ka kire and then me do me di me na so me kan say the very better boy wo de nine days so e ho nhihye nyina ekuta me e ye me na so me se me fa sa nhihye nyina ma ti me nim de ekoso nyina Otumfour ba eba 99 me so me ba 2000 tio obi an dwumadi into no de nse wo meka himfu nyina mo ka wie bo mu wie pe me so me message ni eba to dwa ba odifo me da say wo de sa nchiremu nyina ebre odifo bi be hye nkom say papa Otumfour ne braso say o film no say de ntoma tuntum 3 na yabomodin ayi entoma 2 different na ka 1 into Otumfour no say anya akwankyera ma no na ya mmompa ya ma na Otumfour betimi film enemenim ya eno so hu say de tene say on say obi a ye heda esoma no so be de dwumadi bia no ne tam so pe o confessor de beko it is a prophet na kade a me de me ne nyi achinya na se bia me nka se obo an say yi so te ase ne mu Otumfour ankasa no enka bomu a obeka himfu na bomu no government de na ye last o wi na dwuma because aiding kano buna half ho no obi any problem till you north yana one any problem ti omunya e baako ena yabonra esoro ho onso problem bi ene ho wo chenhene ene government problem bi ene o ti ni o himfo kase amekeka wo to gbe ni government say problem bi ene ho to gbe ni o chenhene problem bi ene ho to gbe ni yana problem bi ene ho wo chenhene yana o so ati azin aha nana Otumfour na aka government a obeka no ti oba ha na government ko kuma say awon so ba am say afa ewie na emu no odifo obi esoma na so obi ne dwumadi a konfa so obekọ de ene de obi ne konfa so de ko izo odifo na ka sa de a me de on na bi anyame ade ne de che ne ko ba ne ko ne de me nyem ko ba ti ho no be fa so ko sese we ne de me ba me won say obi ne dwuma okay but obi ne dwuma ne nche se bi a obi wu na say ti ya bi nye sa meka ende odifo no so ya de wo hu na me che se ne dwumadi o de ba say wo meka nyimfo nya bom o ka oni government ye ba ko ne hu say wa ya de wo wie obi ne dwumadi obi ne dwumadi a de man so me ye no prophet me das pass wonya abere no e ka say me so so do final word but to dwane e fa yen common nsi me final word but to dwane say nana Otumfour yen so no mu yi
yenso ne ho ye opoma ne ye ye wo ye nyina enye ono a ne kana se bia pese me kuma nya ye hwede ko so obi adi adanse se openka bo mu enti de meka se Ghana fo no wo yen kese se kura a start se opeso kan info nyina bo mu a ye ne ye na chitafo ne nya se chidifo nya ye nyina nya baako ye baako a nya me be chira o man ama o mana pija na se info nyina baako a ne so mka bo mu a enkanya se politicians na eye o man se no na bra o nyina aka bo mu o nyina baako wie no o mo be sole ama o man Ghana bibia ye din enti na that the mission of the ban no Prophet, me that's the pastor when you are being here, Ekasai. Ebusha, many Prophet FOK Nyamiche, in a day and Komoy Ebreo. Na Nensema Okano, Emudo ye, minti bida. Say, Yabapa Otumfour, ni Jumedia or the Batherson. Nyamiadon, with me really Jumelina. Na Panapanso, Oshimwa, with me chi, Ghana, Nina, I'm making sure, say, or Hindi bearing in Tim a fine. Ah, in Funina, beating me a boom, I a backo. I had too much in message. I want to comment better about it. Knew how I was using for science same way. Now for you, subscribe my page. We name me a domano so. Send me a upload. Be as I'm celebrating Accra.